Концерт ушодксонть ингале сембань юльс кода неемс оцю выставкать, конань видесэ невтфэль аймак Тембеширдень культурань козяшиц. Авкелаце национальной шапне, кунардань ремёслатне, някань, налкшень, архте, нявтематне и афантик. Шумбрат Мордовия те национально объединенный праздник. Там красивая, веселая, симбонарядная. Каждая из них из творчестванс, рукоделиянс. Мон, Светлана Васильевна, и рукоделиезен марто течи тясан. Ну, мон уже колмоць нилеце кизэ сашындан. Васина сайни симба народ, Исмизен рукоделиезен нефнеса, кодам сон красивая, мокшень колорит. Мне нравится, вот как бабушка шьет тут, ну, например, куклы. Мне нравится бабушка, как делает наряды эти все. А ты бабушке помогаешь вот эти наряды делать? Или она одна делает это все? Я помогаю ей. А что ты делаешь вот именно? Я ей помогаю собирать бусинки. Сембе инжихне сявомок шабатненезды и сембаданга отюфненди молем скепать вмяльса примсись участие. Сашенстванама и тяж, кстати, и лать отювастанс афантика аймакань, но и мастеранкань культуранс видеса. Шумбрат эркизіне касы, касы, касы. И номер артисты. Модин мельсон мельгат ну сяда теперь ушаф афнефтеви. Но саят тяса тамики тяфтам номер. Ну и туят тест, мазярда тест туят. Найпармельса. И те те местные, те илатнесем, те концертнесем, молихт кодане мерктема ломать ломать не паршис, ломать не воспитание получит там для социум. Вот мазярды культура вообще не сак мазярдовых кальдя пет мазярдовых кашу. Шумбрат Мордовия, да, те, наверное, покш праздники уже а только республикасу. Весь покш Поволжье сюда сазо, что минек истяму уле шумбра праздник. И сакшну сламу те нек Удмуртиясто, Мариэлсте, и Чувашиясто ванну. Киакакеми, что минек районтности, мазысты весь оршлись, мазысты морсить. И истя профессионально весь морить. Сын кияк изгеми, что нет не ломатни якобы артист и авелин ломатни. А чем он учен, что те праздник есть от мород, от постановкат, ламо ломать, конатне виеско путызь, те праздники есть, от ломать кормить, от и как кормить. И те, наверное, праздники есть, кунатас осксось, минчече не сынек. Каждую ломанесте карби вечкевми и меряну квеселин кватаси сценалансу покштюк пре. Сцена лангс лисемда ингале аймакань коллективнен дисусихне явань стесярсе масна марта. Тяж, кстати, авана максян лангс, пялькстамани тапся делавс и тяза кочка встянтик сембада тебер номертне, такалда масяка ксули. Я участвую первый раз на Шумбрат Мордовии, обычно так всегда с этими с выставками, а сегодня вот поем наш хор работников культуры. Эмоции, конечно, переполняют меня. Вообще, такие красочные костюмы. Народ здесь такой приветливый, гостеприимный. И сами такая у нас атмосфера дружеская. Я очень рада, что попала сюда, очень рада. И рада, что наш Торбеевский район здесь участвует в этом. Я представляю ансамбль Skydance, городской Саранск. У нас на Шумбрате 2 номера, и мы еще участвуем в прологе. То есть мы открываем все это мероприятие. Очень, скажем так, большая честь, то, что взяли у нас 2 номера из нашей программы. Приехала с Ковылкинского района, село Рыбкино. 5-й год уже вот на гала. Частушки сочиняю сама. На какие эмоции? Радостно хочется выступать. Мини-консамблентень уже 65 лет, с 53-го года. Мини-тей сыник пек покш мельса, покш пару мельса и кастям еще зритель нинень пару морот, свадебный обряд. Как у вас настроение? Нормальное настроение, а как выступаем, еще лучше прямо. Ой, невозможно даже, охота даже, нас и даже, и давления нету, не поднимется. Концертта Ингале Владимир Волков васьфнес фестивалень участник марта. Мезенди сембе пек кенерцть. Республикань аймактнень делегациястнэ ветясть оцю мельсэ пачтнесть фестивальте оцю анокламать колга. Тешкстасть, Шумбрат Мордовиясо ули кода невтемс эсь прят и ваномс лиятне лангс. Ежегодно это мероприятие у нас проходит. Это не один месяц. Идут концерты, идут отборочные туры. В итоге выбираются самые лучшие номера, которые мы сегодня увидим, со всех районов. Ну и, конечно, самая приятная часть – это награждение, где будут победители видны. И я очень надеюсь, что Темниковский район будет в передовиках, впрочем, как и во всех других направлениях. Шумбрат Мордовия подчеркивает культуру районов, уровень развития как культуры, как самодеятельности, но и в том числе и как современного направления в искусстве. Поэтому это и старинные песни, и современные. Поэтому это показывает уровень развития, в том числе и районов. То, что у нас в республике традиционно проводится Шумбрат Мордовия, это очень здорово. Это как рубеж для коллективов самодеятельных, профессиональных, для педагогов, для просто творческих людей, которые ждут этого праздника. Это подведение итогов за год, идей, которые люди сумели воплотить на сцене, в ремеслах своих, ну, вообще в подготовке, написали сценарий, в организации. И вот это является как апогей, корона всего этого процесса. В этом году у нас новый молодой коллектив, новые молодые руководители, которым хочется заявить о себе во всеуслышание. Я думаю, что получилось, да, по той простой причине, что все-таки 4 номера для Рузаевского района попасть в финальный концерт – это здорово. Те кизэть фестивальть ули башка шиц. Культурань федеральной министерстванть кирдеманть вельде культура национальной проект. Творчествань ломанть аймаконь проект видесэ максоволь 3 миллионт целковоень лувкссо грант. Помогает людям сблизиться и лучше понять друг друга. Каждый район республики, каждое село отличается своими культурными традициями. Фестиваль «Шумбрат Мордовия» в очередной раз это доказал. Для нашей республики многообразие обрядов, обычаев, ремесел не только уникальное наследие. Народная культура – это наше бесценное преимущество, самое лучшее наше оружие. Тявтомо келестэ фестивалень ютавтомась аволь лисе, кода культурань центрань кепедематнеде ды одкстомтоматнеде аволь яв мяль. Покодемась те ширетезга мольфтеви эрь кизэня. Нам удалось серьезно укрепить материальную базу наших театров, музеев, библиотек, домов культуры, работу некоммерческих организаций и волонтеров. В этом году завершен капитальный ремонт театра кукол. Это последний ряд театра, который мы завершили ремонт. У нас сейчас мы будем оснащать театры уже в этом году, на следующий год, вернее, значит, новым сценическим оборудованием. Реконструкция культурно-досуговых центров в Большом Игнатове, в Больших Березниках. На базе ДК в Атяшеве и Краснослободске оснащены кинозалы, а в Ковылкино открыт виртуальный концертный зал. Неделю назад республику посетила заместитель министра культуры России Ольга Сергеевна Ярилова. Тядде кастовсть премиятнень, специальной дипломтнень и номинациятнень лувкстнэ. Тянь лездасть 27. Мордовия Республиканть икеле заслугатнень инксэ медальсэ, культурань заслуженной покодиень лемсэ, почетной тяшкссэ и каготсо сюконямонь валсо казевельть тонавтыцятне, велень клубонь покодийтне и творчествань коллективтне. Оцю мяль шарвтовсть шабатнень десясместест седе тов ванстомс и виевтомс культурань козяшись. И уже тянь пингстэ сынь сембастнэ лисить децябрясто. Специальным призом от главы Республики Мордовия самый активный юный участник награждается Тимур Турабаев, 6 лет. Лямбирский муниципальный район, село Атима. Сембадынга от участникте антикавкса ковда. И тензе тяфты же удалась получам сказня аймака нетсня кятста. Аферяви юкснем Шумбрат Мордовия Стеофантик Отю Ила, но и республикань аймак не йоткса пялькстама. Фестиваль Титок Гнзенкоряс эрькодама номинация в виде сысяських не получасть отю наградат и ярмакань пандамат. Эрявитяшкстам с Мордовия суваськемань аймак не йоткс кунатным видеса культурась касынды семба дынга вишкста. Давай с тобой споем, споем, споем о том, где мы живем, живем, живем. Красивая земля с полями и лесами, счастливая земля Мордовия. Не водится у нас ни нефть, ни газ, ни радио изумруд, а я ж алмаз. Богатая земля, а чем она богата? Веселая земля Мордовия. Людьми она богата замечательными, а в жилах и бунтующая кровь. Сердца горят огнем и примечательно, пылает в них чистейшая любовь. Шумбрастан, тебе желаем счастья, Шумбрастан, тепла, любви, добра. Шумбрастан, пусть обойдут ненастья, Шумбрастан, Мордовия моя. Эй, эй! Эй, эй! Работаем мы здесь и день, и ночь, друзьям своим помочь не прочь, не прочь. Под звуки тракторов мы пашем, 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 рабочая земля Мордовия. Гостям мы очень рады, привет, Шумбрат! И высшая награда, когда наш гость рад, закружит хоровод, по собачат, гостеприимная Мордовия. Культуру нам завещанную предками мы бережно храним в своих руках. Резьбой, скульптурой, танцами и песнями. Имена напишут наши. Вот пойдут в артисты. Я хочу ученым стать. И я буду непременно что-нибудь изобретать. А я буду футболистом. Я известным хоккеистом. Постараемся все вместе в спорте стать на первом месте. Я пойду работать в школу. Я хочу детей лечить. А я буду хлеборобом. Кто-то должен вас кормить. На это... Но это все пока мечты. И скоро подкрепим делами, чтоб мордовская земля могла всегда гордиться нами. Вот, вот на этом и закончим выступление в этот раз. Через год опять приедем. До свидания в добрый час. Детский садик свой мы любим, здесь играем и кайфом. Время быстро пролетает, мы еще быстрее растем. Станем взрослыми и будем мы работать тут и республику прославим, ждет Мордовию успех. Шумбрат, шумбрат, Мордовия, шумбрат. Россия!